Pentra anghysbell ydy Dinas Mawddwy, ac mae'r meddygon sy'n gofalu ar ôl iechyd y thrigolion yn byw yn Nolgella'r yna I llaw a Chemais Rod ar y llaw arall. Ond dim ond meddygon Dolgella 10 milltir I ffwrdd sydd â meddygfa yn y pentra. Rwan mae honno oedd mewn tŷ preifat sy'n cael ei werthu oherwydd amgylchiadau teuluol I gau. Bydd hynny'n effeithio ar dros 220 o'r ardalwyr. Llawer ohonyn nhw mewn gwth o goedran, gyda nifer yn byw dipyn allan o ganol y pentra. Ond ar wahân i'r sioc o ddall fod y feddygfa yn tegfan I gau ac nad oedd bwriad I agor un arall, mae'r ffaith mae dim ond bythefnos o rybydd a gafodd yr rhai sydd ar banel y meddygon hefyd wedi cythryddo ardalwyr yn arw. Wel ia, teimlo bod y peth wedi I benderfynu'n derfynol cyn I ni gael clywed un byd neu cwbl gysio ni o llythyr yn dweud bod nhw yn cau diwedd y mis ma chi. Beth ydych chi wedi wneud ynglyn â hynny wedyn yn y cyfamser? Wel, gysio ni ar ddeall bydd yna bwyllgor arall, is-bwyllgor oedd y cyntaf dwi'n deall, bydd yna bwyllgor arall mewn chydig o ddyddiau, a wedyn fydd ar I ni rithro gyflym I wneud rhyw fath o ddeiseb, a mi gysio ni tua 150 o enwa mewn rhyw 2 ddiwrnod. A mi yrres I hwnnw I ddolgellau I Gaernarfon yn rwg I ni, a gofyn gysio ni gyfle I gwarfod rhywun I ni gan fynegu'n barn yna. Wel dwi'n deall bod y llythyr wedi ddarllen ar ddeiseb wedi chyflwyno, ond chawyd dim ymateb o gwbl i'n cais ni am gyfarfod rhywun I drafod y peth yna. Ond ond o'i hunan, fe ddar mi grybwyll o blaen, ond I methu gweld pan mae yr neuadd ar tro. Mae dyn sy'n gwneud y traed, y ceropodys, yn medru mynd I fanno. A maen nhw'n gwneud mewn neuaddau arall. Maen nhw'n yr ysgol ym Mhennal, maen nhw'n yn yr hen ysgol yn Aberangel, sydd yn neuadd pentre iddyn nhw rwan, fanno maen nhw'n Aberangel. John Llewelyn Jones ydy gweinyddwr Pwyllgor Ymarferwyr Teulu Gwynedd, y pwyllgor dan yr awdurdod iechyd sy'n gyfrifol am feddygon teulu. Ac fe fynnais iddo fo, oedd na ddim gobaith cadw'r feddygfa ar agor drwy gael lleoliad arall. Wel, mi glywys I bod y neuadd bentra wedi cael ei gynnig i'r meddygon, ond dwi'n meddwl bod nhw'n weld o'n leaddas, yn wedi os oedden nhw eisiau cadw drygiau a pethau o'r fath, fyddwch chi. Rhaid cofio bod y meddygon teulu mae'n hunan gyflogedig, a fedrwch chi ddim gorfodi nhw weithredu o le arbennig fel dydwch y neuadd bentra yn Dinas Mawddwy. Gyda nhw mae'r hawl, ydych chi'n gweld. Mae pentra Dinas Mawddwy yn le anghysbell iawn, reit anghysbell o Ddolgella, does ddim gwasanaeth bysys yn y chwaith. Dwi'n cytuno hynny. Ydych chi'n credu rwan fod y thrigolion yn mynd I fod mewn trafferthion mawr? Wel, dwi ddim yn meddwl mae'r meddygon wedi ysgrifennu I bob un o ddar i'r rhestr I egluro'r sefyllfa ac I bwysleisio'r ffaith bod nhw ddim yn amddifadu ardal Dinas Mawddwy o feddyg. Maen nhw'n barod I ymweld mwy ar claf ac mi fydd yr ofalaeth fel o'r blaen dwi'n meddwl. Ond os ydy pobl ddim yn fodlon, fyddwch chi, mae yna feddygfeydd yr ochr arall I Dinas Mawddwy sydd yn nes I Powys, lle fel Aberangel, a mae yna ganolfan meddygol yng Chemais Rod. Mae fy mem fydd o 91 wan yn nofian, a mae iechyd yn reit dda, mae gallu ymlwybro o gwmpas. Wel, fysa'n dipyn o beth I ddim yn Ddolgellau. Yn ôl ag ymlaen, mae'n gallu dŵad i'r surgery I fanma'n de. Fyswn i'n meddwl bod o'n... A ofn da chi bydd pobl yn cadw draw ar surgery yn Ddolgella oherwydd bydd hi'n anodd I ddyn nhw? Wel, mi gadw yn draw, mae'n byr debyg, mae'n eitha amryw, dwi ofan ar ei lawr yn de, ond ydy ddim yn hwylus iawn yn mynd ar ei lawr waith. A fydd pobl yn hapus I newid doctoriad drwy fynd ar ei lawr I Aberangel? Wel, o'n i'm se well gen nhw aros efo'i doctoriad, sydd wedi bod efo nhw am flynyddoedd yn de. Y polisi ydy, a mae'r Pwyllgor Meddygon yng Ngwynedd mae hefyd yn cefnogi'r polisi a nina, mae well iddyn nhw gael triniaeth mewn canolfan fel Dolgella, lle mae yna well lle iddyn nhw gael ei archwilio, mae yna dim o nyrsys a pethau yna, ydych chi'n gweld. Mae mwy hwylus. Mae ymweliad cartra yn well na cael dydwch archwiliad mewn parlwr i'w dy. Mae'r claf yn medru cael ei archwilio yn ei gwlau, mae hynny mwy hwylus na mewn rhyw le, ydych chi, rhyw gangen o feddygfa, fel sydd wedi bod yn Dinas Mawddwy.